Biyag di tao. Masinungot aya day ta tuk-tuk-tuk. Nakasapsapa. Matmaturog pa ila na tao. Umayan! Ni, sigamot gayam Shirley. Unay mo tasapa mo nga malatiw. Nagbayag ka mo amang nilukat itiri dawon, Marcia. Ada ka dararamidam? Awan mo't kaririing kuntupay. Katanyat gagaram. Tanaka umay ka. Ay, sumra ka pa'y ah. Nagyaman nak, Marcia. Agpababirok namin di amo kiti babaunan. Di mo, ada kadwa mo na babaunan dakil abalay a pagpapaayam. Saan nga ije ti pagpaayam no bilang laeng? Ije ayan ti bakit ken lakay anaganak tay gayam ti amok. Ije matla ka bang ibang nga ili. O anya, kayat mo? Ay, kasanungay nga ta. Sapay sa anak na irwam nga paay kas babaunan. Kabaalam day ta. Awan mo't sa bala pag serbya mi chay. Day tay labakit ken lakay. Ilutwam ken ilaba am laeng. Sa bagay, nalakalaang mutkit di ati aglaba ken agluto. Nalangarod, tay bagak kadagiti amok. Kahit kasano, sumurot kan tungarod kanyakon, tay tulod da kay je balay a pagtrabahwam. Kat uwan na, Shirley. Kabaila maya ti agkatulong ke di ka pa'y makalaba dito'y balay, Marcia. Kabailak tuan wada akong ijay nanang. Nay, agsingsingput ka nga ron ijay Aggagagit ka. Di mo ipakat ijay ti ugalim dito'y. Anya nga ugaling ngay bagbagayo mo tayo nana. Di kinasadot mo Adaya mo't agkatulong asadaw. Gumagutak tun ananang. Tapno mairwamak nga agkatulong. Pagalaak mo't lang iti experience. Dahito'y ka diti balay pagpaayak kas babaunan. Nagdakkel mo gayam. Wen, adda ije ka na dati anak da lalaki. Iso atay bakit kan lakay laang tikad kadwam, kan pagserbyam ditoy. Di kagda nagtanasingput dagi ije nga agasawa. Dahito, tagbalin na silid mo, balasang ko, Wow! Nagpintas mo na nabineng. At tapay aircon na. Kwarto tayo anak mi daytoy. Ngam gaputa saan mo't nga agaw-awed. Ipausar mi pailakan ka. Kinunak ngamin iti anak ko saan mi akasapulan ti babaunan. Takabailan mi paimot ka ni Tata Carlos nagtrabaho. Ngam ipilit na mutlata. Binaybayaan min atay so matagbaya diti sweldom. Anya ngay dagiti maaramid dito'y balayaw na nabineng. Kasla awan mo ti matrabaho dito'y. Nagadungag paiso ti alikamin nyaw ngam na urnos mo't akitaan. Agluto ka naglabalaeng, Marcia. Numay papan mo't iti makan, saan kami ang napili iti makan iti asawak? Mayat nga ron, ano kasta nana? Sige nga rod balasang ko. Yurnos mon dagita gargarot mo. Sikati makam mo dito yan Aginan akapailaan. Tauray no bigat ka namang ruging agtrabaho. Hey, sige man nga ron nana, tanay. Makaturturugak mo ton. Nawatiwat nga minti biyahe, tanagadayo mo dito'y lugar yaw, nana. Nagadumot tayong tilinuto, Marcia. Kital-talo tayo laang maamangan. Kaya't kung amin to'y spam ken bacon, tata. Iso nga inluto kun Kanda kita daduma, linaon ti ref, inluto ko, ta dandangidan ag-expire. Kaslatay mo tagpapasken na iti kinaado ti linutom, Marcia. Di kaya danag ka dinana? No, di yung kabailan nga ibusahin kabailak. So, sana masayang dagita. Mabisinak namin una yan. So, sigurado maibus amin dayta. Bakit? Di ka makadlaw. At daraw-rawat ibabaunin ta. Kabailan na nga ibusan ti nga gabsoon alabay na. Kalpasan na. Agpunggapay iti mamidwa. Tila madmadlaw mo mat Carlos.
Inton kuan mangeg na ka. Kasano ang mangagnak nakaturog manang Apay, anyat orasan aya. alauna. Idinalpas tayo anangal daw. Simrek ija kwarto na. Sakpay ki di tinangkalong kung itinanganan tayo Anya? Ay, nabannog siguro Pakabanugan na kumangay. Kawang mararamidin na. Agluto, aglabalaang may. Kaisula ang mga mintim baga katrabahon na dito'y balay. Iso malagaya ma. Gamuray pa Apay, apay. Nanyalat na iba kakingkwa ng aramidin na. Iso lang. Sa atin nga agboluntaryong agdalos, unwagin now. Kawatang kumamatan at trabaho na dagita baka. Anya mga klase ti babaw ng tikas tamag. Ala, bye-bye amon. Nabannog siguro ang naglaba. Hello, Shirley. Nakaawag ka, mate. Kaya't kala kumustahan, Marcia. Nasayat ka kadimo lang ni tabalay dagiti amaw. Ay, kadun, Naghayahay to pa'y tibiyag ko dito, Numalpasak ang makaluto, Kan aglaba, awan arami di kon. Sitting pretty akon. Kan sleeping beauty. Ay na, nagsayaatan. Kat kumusta ngay tay bakit kan lakay nga amom? Ay, nasaya at awan makunak kadakwada, ta nasingpit da ngagpadpada. Ay mayat ano kasta? Ala, tarimaanam nga ruti trabahom dita. Na nakatumpong kay tinasisimpot nga amo. Naswerte ka, Marcia. Ay, wan, Shirley. Uray mo't isuda, Naswerte da, mate. Ta, nakatumpong da iti nasingput ababaw na, Nay, saan yun sa amang nga usaran da gito'y daduma nga alikamon nyo, nana? Ipadawat nyo man latan kanya. Tapno adama mo makita display di balay may. Nala, bye-bye tamang kita akto iti-itid ko kan kabalasang ko. Ay, agyaman anak nana. Dagitay kumamot saan naglumaan unay. Tapno sosyal mo takitaan. Ha? Ay, kauna. Marsya, itimplanak ba ni ti kape? Taig mong tulangan ijay tires. Ay, wud tata. Sige, mapanak ijayan. Isarurumton ti kape kwan. Wud tata. Kakayo. Sika nga nanabinay. At kape kayo, mate. Ay, kauna, Marcia, balasang ko. O lang nga road. Ilakaman yun tong ni Tata Carlos nga itimplaan. No, agtimpla kayo iti kapiyo. Ganda kayong tumutin ati mangipan iti ayan na. Ha? Ala, da kayong tong ti agtimpla, nana. Tanay, masaduta. Makaturturo kakpay ngamin. Kurang titurog ko. Nagsapa kayong tumot ngamin nagriing itay bigat. Sa kayo asao. Iso lukagak. Sige. Tama pa na kung iti silid ko, nana. Hello, Sherwin, anak ko. Kumusta ka ditan ngay? Nasayat mo't nanang. Da kayo nga Pasensya kayo na. Tay-taak lang nga nakaawag ka na kayo. Ato nga mintas asikaswag dito Barang makabakasyonak mo dita. Ay ka, nasaya at ano kasta, anak ko. At sapay ko mga rod at makaawid ka ni Timabiit. Ay na, mailiw kami kan. Agmay sa ka lang arudan nga anak may. Adda ka pa'y mo't iti adayaw. Talaga kasta nanang. Ket, kumusta mo tay kadwayo ababaw len? Ka nasaya at latamot Iso na lang ta, daturturay na no duma. Anya? Apay nga No kastamot lang. Di sumapol kayong iti kasukat na. Ay nasaanan, tanarigat man ng tagbirok. Anusan mi pa'y laang ni Marcia. Ala, mangantayaw na nabinay, Tata Carlos. Nagluto ak iti tuyo kun tinapa para kada kayo kun fried chicken mo't kanya. Purugaan na kami mo itituyo. Manual daw nakastuti paspasinam ka na kami. Oray natang lakumatilutwam para ka na kami. Narigat dalu si tinateng. Masapul pa yung ngamin adalusan kun ugasan tinateng ang mailuto.
Ha? Naimbagday tatuyo kung tinapa, ta diretso prito. Nalala, mangantayo ki din. Naimaslat tamo to'y tuyo kan tinapala kay. Nay, si kamo gayam, Shirley. Sumar ka Nag-aawid ka mo gayam, mapadak Wen, ket nadamag ko nagawid kamot, iso ngay mayak. Ni, mayat ti pamagima. Limok magkamot ta na nagkatulong. Saan na kasi di nakakutkutong ka. Win nga rod. Nagimas nga may intimangan. Manula abulan ko ijay kadagiti amok limo magamot tay. Wang nga ron, bagbagay mo ti kasta pamagima. At least nakargaan ng tilasag dagita bakante akudil mo. Kat, impakadam ti panagawid mo ita. Win nagpakada akmat nga ag-day of ak. Mano abulan ko mo't ijayan. Naskun mo't na ag-day of ak Uri kaskasano. Ka nasayata no kasta. Mayata pinalubusan da ka. Ni, nagmaya mo na kita nakadisplay dito salas yan. Itala makitak na kita Ay kwa. Intad ni Nana bining dagita. Ada pa'y pinggan nga intad na. Intad na, ano, dinawat mo. Intad na ti daduma. Dinawat ko mo ti daduma. Ay, imbag ka pa'y nga rod Nagasat ka, takasta dagiti amom. Ngamsyak nga'y, didak ik-ikan. At da ngamin imot da. Ay, inatiw ka nga rod Ay, Masidak pa amin kayat ko ijay Makaturugak pa iti anyaman nga oras kayat ko. ay na, nagmayatan ti kasta nga amo. Awan reklamo da. Ay, kapadasan na ti reklamo Tama kang ngagda. Siyak ti batas ijay ko naman. Ay, Isus, di ka unay, Marsha. Di mo abuswan ti kinasingput dagiti amom. Tapno sanda ka papanawan. Pagyamanam ki di ata nasingput tinaranaam nga amaw. Di dakto papanawon lagi jay. Tanasing putda, Shirley. Saan da ang maaramid ti kasta? May mayat sa manuawang katulong ta dito'y balay. Tapno sana ka ma-stress. Makapa-stress mo na dyan, Marcia. Di mulat ta ka di ikaskason ni Marsha lakay. Ano usam laengen? Kasla tulong talataken kuhanan at ipanagnaad na dito'y balay. Tawan ket nga rod trabaho na. Tapno damag kwarta na Nakarating to mga may. No apay mga mila nangalapay lang ni Sir Wayne iti katulong ta. Kita mo naman asaan ta nga na iruwam nga da katulong na. Agsubli ni Marcia no bigat saan. Isumati ko na apay aya. Siyak tuman tagpaling kay bakit. Ikanta man iti pagnakman na rin dyan Marcia. Pagsidaan tayo tinatag. Awampay makatawan na rito. Ngamperme abimbim sugag. Limok mo ganito gusto. Kaslabigaw la na ipasikig inimay dito. Itamot lang ka. Kasla na puyutan na balon. Nagrawat nga may. Mala, baybay amon. Saan na nasaya at imot timakan? Muna, maglablabo sa balt. Supayan ti makakaambong ang pili ti sidaan na. Naimimas pa'y kat ti sidaan na ngamdata. Adaya makasta. Nay, apa yun tata? Awan mo't karga to'y ref yawn. Puro natang matan ti karga na. Sapay jak kayat ti agsida iti natang. May salat dito'y karabukob ko. Kat ano anon niya tadamar siya. Di kag pili-pili ti sidaan. Nanya mo ti kasta. Kasano nga raw na pumigsaak ng trabaho dito'y balayaw. No kasta ti pasidayo kanya. Ay awan kumutungak man na no kasta. Madi mo lang tinalok magunay. May mayat ay katamtaman na pamagi. Nan, ikandak iti pakitsinda. Siyak ti mapan makitsinda. Tiyo mo ti makitsinda. Hawanan, impaling kimeng ti kwartami. Anya? Basit la tinabat-bat ya pasensya kung bakit papanawa kung na dyan marasya numapunwana. Mala, sana bale.
Ta si Degan nga agawid ni Sherwin nga anak ta. Isunton ti makisarita ken kuana. Nakarelaksak. Hindi nag-day off ti babaunin ta. Yung hindi nagsuble. May stress ang manan. May mayat sa nung pag-di-oven ta nakanayon na niya Marsha baka. Marsha, di ka kadipa aglaba. Aldaw nga minan. Madamdaman to pa yan, nana, tanay. Kalkalpas ko anangan. Ha? Ni, kano itay penalpas tayo anangan? 2 oras ang tinapalabas. Nangilabanak ngamin, nana. Ta, agsaraaw mo't ti tiyan ko. Anya? So, panawan dakpay laang dito'y salas. Tagpalpaak, nana. No, kaya't yumat. Uray rugyan yun. At yaglaba. Ta, ituloy kunto. Intun madamdama. Day, apa ya sikat ya glab-laba bineng. Ituloy ito ni Marsha. Ano madamdama? Ay. Nakabaybayag mo. Kanon to pe amalpas da ito'y no uray ko pailaan. Ay, sana mabalin ti kasta kararamido na. Ayan na ya. Aday di salas. Naiturog na. Anti pa nagpalpana. Paimpantay na kringan. Sana mabalin ti kasta karamid na. Ha? Marsha? Agreeing ka man dita? Ano? Ay, apay aya. Disturbo kayo mo. Titi pan naturog. Ninahanam abining taglablabay dayan. Baliktad sa amot yung ti sitwasyon tayo. Sikat sa amot ti bus dito ko yan. Kada kami ti katulong. Sumanao kayo mo. Ay. Ay, may masan ti turog. Ngam disturbo kayo. Di kayo disturbuan. No da kayo ti maturog ka. Apay akas na kayo. Respetuan nyo mo't ati kabatayo. Namo yung nga damat maturog, di kay sumanaaw. Ha? Carlos Lakay! Ni Sherwin madyasimang part! Ha? Kung kagpulsa! Kapit lang! Inakringan ni Marsha. Kapay aringam! Paybayam! Tapno makita si anak tatikas di alangana! Ha? Ala, umaykan! Intasabtun ta anak ta! Paykan! Sino dahito nakaida dito sa fananang? Ay, kwa. Isuday tati babaunan dito'y balay. Anya. Kasta ti aramid na dahi tababaw na yung anak ko. Kas lamanti ka maturog. Uray bigbigat maturog. Kas ita, ninanang mo taglablaba. Siyak mo'y tagdaldalaws. Ngam dahi tababaw na yung maturog tararamidan na. Kanya kayo mutan, maturog na tao, ngam sumanao kayo. Ha? Nay, adamo gayang bisita yaw na nabinay, Tata Carlos. Sino da ito? Basta ka dito aramid mo dito balay. Maturog. Kabayatan ti pa nagtrabaho dagiti dadakkel ko, ha? Ha? Ano kasta? Sikati anak na nabinay kan Tata Carlos? Wen, Jacqueline pagaro pa kastatar aramidam dito balay, ah. Kwa... Anay ko, nagsakit nga min ti ulo kan mataksar. Ganti dyan ko, aguri-gurak gamin. Nita, nalaing ka pa'y gayam nga artista babae. Saan mo't Kulaat ama di ti bagbagay. Agkakapsutak nga rudan. Ala, bumangon ka ditan. Ta ako kusam amin ang akagawam. Ta pumanaw kan dito'y balay, itamot lang. Anya? O anya ngay, yawa ng trabaho, Marsha. Kung nagtumo nga mingking ka, di mo ipakat, iti sabali ti ugalim dito'y balay. Natangsit nga minjay, anak dagiti amo. Kung namutlan na sino abak nang mo. Saan na abagay ti baknang gaya nalastaw? Nangato ti purwana. Saan nga isuda ti ayan ti problema anak ko? Sika. Kasanaw, agistambay ka man, nandito'y balay Taawan mo tin trabaho. Di mo mga mintarimaan ang ti trabaho. Kaisuna nakatumpong ka itinasingput nga amaw. Mabuso ka mo nga main. Di kay ka di madanagan? Makasapulak to iti sabali apag trabahwak. Sales lady ti aplayam. Sana babaunayin ta saan mo abagay ti kasta.
Katulong ti kayat ko. Tamakan ko amin na kayat ko akanin. Kan numalpas ti trabaho, makay nanaak. Dahil ta sales lady nga ha? Kanayo na nakatakdar. Aho, uray awan. Kasanungay sir. Alaon da kun akatulong yaw. Taga kabangi bangaklaan nga barangay. Awan sabsabali. Sige. Basta nagagat ka, ha? Yak kaya, tisadot amabaunan. Wan sir, promise, nagagutak. Sige nga ron. Mabalin mong timang ruging agtrabaho, intun bigat. Hoy! Agreeing ka na! Marsya! Ang tawad! Anya, matindi sa lakay. Kaya imasan pa'y latiturog. Yung pumanukaw kitin. Tita, maikak sanday ta nga amok. Marsya! Mabiglaang! Gumayan! Pumangon ak manlangan. Nagturay mo't na ito nga amo ko. Nagalas ti aramid na. Unay batan ti kasta pa nagre-ring mo. Aldawan na. Nakasapsapa pa'y lang mo't sir. Agalas sa ispay la itagsapa. Naladawan day ta pa nagre-ring. Alas 4 ti pa nagre-ring mo. Takas ta ti pa nagre-ring ko. Anya mo dun? Nakasapsapa? Ala, agawam kit din dagunay. Inkagluton, di ka sumanao. Muna kayo lang arudo na bimangon. Di ka pa'y lang nagsaang mo. Nita, nagalas mo ti pa nagsasaw mababaunanan. Nalalas pa'y kada kayo ah. Sana gaputa amo kayo kat kunamlan asino kayo mutten amang bugbog kaw kanya. Nita, naturay ka babaunan na. Disturbo kayo iti pan naturog. Kaimasan pa'y lati panagkukot. Ngamriingan dakmet. Jaklay pagarop akas tati ugalim ababaunan. Lawan kon anakalaking ka. Lawaan kumuta simrek kada kayo kas babaunan. Kanya, ha! Bumaro ka langan! Tas umapulak iti kasukat mo. No pumanaw, di pumanaw. Saan kayo pagtatakunan nga amaw? Adaw ti master ka sa balay. Gundawayak ti kaawan jay lakay nga amok dito yung nagtibalay na. Ako kusok amay na pakairanudan dito yung balay na. Tapno makabawi ak iti pa nagtrabaho kiti may sangal daw. Nagbasit intod na swildo kiti may sangal daw. Kurang day jay. Jay. Jay relo nga adda ijay istante. Oh, nagpintas. Ala ko, ipaunag ko itibag ko tapno saan ang madlaw. Mapanak nga rudan, Sir Lastog. Mabit lang. Di ka basta rumwar dito balay ko. Ni? Apay? Idi may ka dito balay. Kipik tabag mo. Ngam itataagawid kan. Nabnabsogan tabag mo. Ha? Ay, nakita'y badok na kito'y asar. Ha, ala, itisum tibag mo. Takitag ti kargana. Adda karbangak amang check-up itibag mo. Manjak Ang pwede mo kaya't ngay pakita. Adda ilumlumang mo niya. Ha, ala, itisum tibag mo. Kitlukatam. Nagtatakaw ka. Ha, tikunam, makaligtas ka. Adda ti CCTV apam managnak kenda gito'y adda dito'y bag mo at tinakaw mo. Idarum ka, Marcia. Di ka pumanaw. Tamanga yabak iti pulis. Ikwa. Di lang mabalay na di da kun idarom, sir. Ta isublik mo't na gita. Jak mo't tuluyon nga laan. Isubli kun, sir. Kunak basura da gitan. Niso nga inanak. Ha! Nalaing kang agrason. Siguro, si Kudin nga aramidam ti kastel niya. Ala, saan mo't italaang. Sorry, sir. Di da ko man idarom, pangasiyaw. Masapul amay kan kay ti pagnakmam. Tamangan no aramidam tumanin iti sa bali. Pakawanan da kuma, sir. Isublik da kita. Di da ko maidarom. Ay na, nagar-aramid ka, Marcia. Makitam ti bunga ti kasta nga aramid mo. Nanang, anya nga iti aramid, tulungan da kuma. Anya kuma nga iti may tulong ka. Risutem day ta a problemam. Ta
Sinirek mo may. Namin anaw abinagbagaan ka agam natangken ti ulam. Saan nga amin ang matumpungam nga amo ket nasingpay. Kayang ida. Hay, nakatumpong ka laki nga rudan iti katapat mo. Nanang, pag nakmam daytan, ken pagadalam daytan, Marcia. Biyag, di tao. Rufa, itanag ko ti anak ko kan ka. Di mo ko mabaybayaan ni Celine. Wala nang, di mo pa katanagan ti anak mo. Tanatalgad iti si idong ko. Agyaman na kading ko. Umadanin ti apit ko. Marikrik nakdayta. Nakapsuta kon. Jakon makapangan. Sana na sumurak ti taraon kanyak. Alaan na kon ni Apo. Manang, Di mo ko mabaybayaan ti anak ko, ading ko. Day talaan ti ipagpakaasikan ka. Silin, agaukan tamangantan. Ni nanang ngay, auntie. Mangan ka di matan? Saan na makapangan ni nanang mo? Mala, agaukan. Inak kumapaikan iti danom ni nanang. Uray uminom laangan iti danom no saan ang makapangan. Oh, sige. Agawa ang nga rod, tani. Mabisina kon. Huh? Apingatan. Silin? Silin, apa yan? Ni nanang, auntie. Saanan nga gangangas? Ha? Manang? Manang ko! Rabiin silin. Maturog kan. Naitabo na ni nanang mo. Aklunan tayon tinapagting na. Wan yang rod. Talaga akas ta. Naadaan mo't nga rod itinadagsa na sakit. Awanan ti inak, auntie. Ti patpat gakunay nga ina. Ala, talaga akas ta. Mapantayo amin dita. Matay tayo amin. Saan tayo laang nga agigitan? Ada umununa, ada mo't maudi. Kasa na bale? Taadak nga antim. Imbilin na katiinang kanya. Di ka baybayan? Agyaman na, auntie. Basta agsingsingpot ka ha. Diyak kaya ti sukir. Masapo na surutem amin apagayatak. Nawata? Wan, auntie. Silin, rumwara ka. Kaya tamangan lumarabya na ka sumangpet. Agluto kanto ni ti kanamuan. Wan, auntie. Ngam, papanan nyo ka di. Nakagsapol iti pagsayaatan. Sige, mapanakon. Anya ngay Rofa. Adda na sa pulang agtrabaho iti club? Ay, awan pa'y nga Rudzelo. Awan mo't mayat ka dagiti inawis ko. Inuferan ko may ti dakil agatad Ti dalat takayat. Siyak nga minin Anya? Ay na, bumakit ka na balasang. Kumulbet kan. Sana na mabalintan Danda na ag-expire kan. Ay, unay mo ti kasta pa nagsasaumon, Chelo. Tawan ko lang ti bumakbakatan niya. Ngem nutila nga, saan pa'y amadlaw? Kan nalaingak nagsala. Ay na, madlawan iti rupam ti panagbakit mo. Iso adi mo ipilit ti bagim nga agtrabaho iti club. Iso apasensya wan. No, ada may rekomendam nga ubing. Ada komisyon mo. Ha? Manungay? Basta ada nga rod. Iso alala ingam ti agsapol ti agtrabaho iti club wan.
Jay ubing, sexy, kanapintas. Ha? Ape akit kitaan nak, auntie. Pababa pa nga to ti panangkitam kanyak. Mapintas ka, Silin. Kan maya ti sukog ti pamagim. Ha? Amo, mawan kwarta kapag enroll mo iti koleyo. Iso nga, agtrabaho ka pailaan. Ha? Adda nga ta mangawat kanya kiti trabaho, auntie. Ada, Silin. Irekomenda ka, iti gayam ko. Anya ngay at trabaho, auntie. Restaurant di pagtrabahuam. Agbalin ka a waitress, kaanakan. Diyak lang pag-arop nga da napintas aka anak ka, Rofa. Sino pa'y kumati timawidan na no saan asyak nga, antina. Matayumat Agong langan kan agduman, Kasta mo tikutis, Ay, iha, anyam nagan mo, Silin, tata. Desidido kan nga trabaho? Jak pa'y kabisado ti aramidak, tata. Ay, di ka madanagan. Isuro kan to. Dahito iti ibadong, Silin. Ingkan agsukat iti dressing room. Ha? Ay, anya day taabado. Nagkiting mat. Jak kayat ti kasta, tata. Jak agbadbado iti kasta. Lalaki din. Mayroon kan to. Ingkag sukatan. Wah. Ano sangitam nga Alan. Ay, mairwam kanto. Gagangay lang iti damo ti kasta. Di kag danag. Tayin to nagawid ka. Adon to ti kwartam. Silin, ayan tinatgadam idi rabii. Adoy, auntie. Oh, nakaado ka Adami nandito Wan. Auntie. Apay ngagsangit ka nga. Jak kaya tandag trabaho, Jay. Agsapulak iti sa balya pagtrabaho, auntie. Sana mabalin? May mayat ijayn, tadakdakil ti sweldom. Mabiit ka makaurnong no ijay ti pagtrabahuam. Basta itin mo amin kanyak ati matgadam. Tasyak ti mangidulin. Tano makaurnong ta, aginroll kan iti koleyo. Basta jak kaya ti Jayan, auntie. Silin, saan anatangken ti ulom? Dinakpagunten! Sa baliak na makaungutak silin ha. Ha! Tandaan am dayta! Itulog ka nga gawid, Silin. Ha? Ay, saanan, sir? Ado ti taksi apagluganak nga agawid. Basta itulog kan. Sana balit, hapaawid akmaten. Sige, makaamu kayo, sir. Sige, dituya kun, sir. Kat agyaman ak iti pa nang itulod mo kanyak. Itulog ka naging ganita balayo. Ay, saan? Agungot ni antik. Istrikto ngamin ni antik. Di ka madanagan. Sakti makamu iti ikit mo. Yan may sa kayat ko ang makasarita ni Antim. Auntie, anya ka diti nagsarsaritaan nyo iti customer ko anang itulod kanyak. Nagbayag ngamin ti pa nagsarsarita yo. Nagdamdamak, may ipapankin ka. Kaya't nakakanuwa tulungan. O di mo kaya't mo ti makaadal. Ha? Wen, auntie. O ano kasta nga rod? Awaten ta ti jaya na at tulong. Pagadalan na ka. Sumurot ka kenkwana. Ta i-shoulder na amin pati pag naidam. Ay, diyak kaya ti pumanaw dito auntie. Na, anyat kay kayat mo? Agtrabaho ijay club? Wenno ag-eskwela? Ag-eskwela, auntie. Ngamjak kaya ti pumanaw dito Amom, saan nakaatulungan ni Jerry no di ka sumurot kenkwana? Di ka madanagan. Tanasingpot day jay atao. Ngam, dita pa yung nay ama mo day dya tao, auntie. Kaya po, madlaw mo tanasingpot.
Kan managtulong. Ta ini kan nakpayadagos iti kwarta. Tulong na kanu kadata. Malala, isaganam ti bagim. Taaddan mang paadal ken ka, silin. Di kagbabayin kanyak silin. Ibilang nakamanong mo. Sir, Manong kunam kanyak. Tudua kami iti babaonan dito balay. Agsingsingpot kawin. Agadal kanto na imbag. Tano makatulpos ka. Uray agawit kanto ni balayo. Wala. Umay kan. Taitulod ka iti agbalin ang silid mo. kasla na singpot-mat ni Manong Jerry. Sa anak siguro ang nagkamali iti desisyon. Sa bagay, may mayatan dito'y ngam ijay club. Sabay lang ko mga rod na matuloy ko ti arapahaap ko. Babaan ka ni Manong Jerry. Oh, ato yung tibayad, tinlakom abag, Jello. Ay, talagang ado ti kwartam itarufa. Apay, nangalami ti kwartam. Ay, kad, nadiskarte akmut, ah. Apay, si kalaang ayat, da kwartana, Jello. Addan sa sugar daddy, Ay, ano ang sugar daddy nga ipagbagamot? Awan. O, alaki din. Awatin mo, to'y bayad ko. Tapno mausar ko matan, tibag mo. O niya, naka-enroll ka, Silin. Uwan, Manong. Kat kumusta? Magustuhan mi ti pagadala na nag-enrollam. Medyo may ikawaak. Awan na mamuki jay ngam okay laang. May ruamak to. Basta agsingsingpot ka kanayon, ha? Agtulnog ka kanyak. Kat di naktubtog nga rin iti kayat ko, okay? Uwan, Manong Jerry. Ala, ikaw agdigusan. Ha? Nagdigo sa kitayan, Manong. Sakbay arimwarak. Agdigos ka man na tapno presko ti panaturog mo inton madamdama. Siyempre, naglingling et ka arimwar. Saan? Ha? Ala, ingkag showerin. Tapno mapreskuan ka. Adda ka di ibaga, Manong Jerry. Apay aya masapul nga itrangkam ti ridaw ti silid mo, Silin. Ala, pastrakan na. Apay ka di, Manong. Dito ya ka maturog. Anya? Apay nga Di yan. matimbagakan ka nga agtulnog ka kanayon kanyak. Tapno maragpat mo ti arapaap mo. Di ka nagkadkad, Silin. Nabayagan nga gayatakan ka. Sika ti arapaap kong asawahan. Mala, mangan kan, balasang ko. Tapno saan ka amana daw ije pagadalan niya, wine. Uwan, Nana. Na, apay, nagsangit ka idirabi ay anya. Nangigaw, di ba nagsangit mo? Kan limtag dagita matam. Awan day jay. Nana. Alala, jakun agdamag tamuklatan nga da pagdaldala ng balasang ko. Taam-ambu ko ni Jerry. Anyat kayat yu asawan, Nana. Madamag kumanlaang balasang ko. Anyat relasyon yaw ka ni Sir Jerry. Madlaw na singpot kayo, Nana. Isungag talagak kada kayo. Idida mo. Nakuna na atulungan na ka makaadal. Ngamtsak laing pagarup nga dagayam sukat day tapan ng tulong na kanyak, Nana. Ay, amuklatan, nakasta titurong na. Hindi inyam ambo nakakanyak. Nakuna na, akayat nakaatulungan. Iswa, pinagnaid na ka dito'y balay na. Agam amuklatan, nakasta titurong na. Nana. Saan panagpadakis iti amok balasang ko? Agam, saan laeng asika? Tinultulungan na. Adong tinsangsangput na dito'y balay na at tinultulungan. Pagadalon na. Ken agbalin mo ang asawa na. Agam, awan nagbayag kadakwada. Di mo ipagpagakin ko na dahito'y
kaasi akto man na pagsasawan na. Ibagbagak laeng mo't ti agpaisaw balasang ko. Bareng sikan ti agbayag iti dunan ni Sir Jerry. Sikan ti pakasaran na. Apay nala daw ka nagawin. Na-traffic ka, Jerry. Jerry, Ulbud ka. pudno tibag pagkak. Tay ko nam giti. Ang dalalakim. Sana pudno dayta, awan lalaki. Ada! Manipod ita. Di kan makaruar diti balay. Kat agikat kabutan nga eskwela. Anya? Hello, Celine. Hapay ngay mawag ka, ha? Auntie, di na kaya taparwaran ni Jerry dito'y balay na. Kan pinagsardan na kun nga giskwela. Anya? Apay ka, no? Ada sa bali a plano na kanya, auntie. Iso kayat nakatulungan. Ginandawayan na. Oh, ala. Sana bali at tabak na. Saan ka nga agrigat iti sidong na? Diyak kayatan dito, auntie. Agkabil ni Jerry. Basit ladi na magustuhan kanya, kabilan na kadagos. Ay, di ka nga min agsuksukir ken kwa na, Di mo aramidin ti di na kayat. Kaya po, agsingsingput ka nga min, Celine. Adit, narnakanan ni Jerry. Aginayad ka bumangon. Tarumwara kon ditoy. Jakon alaan dagiti kawis ko. Tamangan numalukag da ito a tao. Tiwalit kan cellphone ko latan dalaak. Diyos ko, tulungan na kuma. Yan dayo nakiti da ito a tao. Agyamanak, nakapanawak matlangan iti day dya balay. Diyak ka mo no sa dino ti papanakitan. Diyak mat kaya tagawi ti balay ni auntie. Tawan matlaang patagkukan kwa na. Kanayon nakmat nga ipasubo. Iso na sa isayaan no diyak lang nga nagpakpakita kan kwa na. No si bibiyag pa'y kumatinak. Saan siguro akas ti kasasaad ko ita? Awanan. Nadadaalan ti masakbayak. Diyos ko, tulungan na kuma. Si kanti pangital ka kiti amin. Di na kumabaybayan. Si kalangan ti amo kapag kaptan kan pagsanggira kita. Diyos ko. Miss, agring ka. Miss, Pulis, apay ka di, sir. may pare ti maturog dito igit ti kalsada. Delikado dito miss. Ado ti aglabas alugan. Sorry, sir. Awan nga min pagturugak. Isa nagyaplagak langan dito itinapitot ko a karton. Nalamin dito miss. Bumangon ka ditan. Ta ingkag kape. Oh, adto ti kwarta. Ingkag kape. Para bangonan. Kat agawid kang tumutan. Adto ti pagpletem nga agawid. Awan balay ko a pagturugak, sir. Awan pagawidak. Anya? Ayan dagiti dadakkel mo. Ulila akon, sir. Anya? Ala, umay ka. Intag kape. Uyugan ka. Sana balay ta nalpasan ti jutik. Napintas ka si Lynn. Agyamanak, sir. Sayang ti kinapintas mo. No, agbasak-basak ka lang di takal kalsada. Amangan mo damang gundaway kan ka. Ado dagiti walang alalaki dito Iso delikado. Kunak nga agsapula kiti pagtrabahwak, sir. Ngam awan matamamok dito No kayat mo, tangdanan ka ang mga sikaso ko ni Lola. Nakapsutan ni apong ko. Ket kasapulan natin mang kadwakan ko na. No kasdeng awana kay Jibalay. Patpatgek ni Lola. Ta isutin ang padakkel kanyak. Manipod pinanawan nak ti inak. Kinapod no na, nasaan tinapalabas ko? Dagiti nagdaldalanak. Naimbag, tada ni Lola ka ng baybayabay kanyak. Pinagadalnak.
aging ga nagbalinak a pulis. Iso nga utang ko ti amin kan kuana. Kasta gayam, sir. Anya, mayat ka? Ang mga sikaso ko ni apong ko? Sige, sir. Kayat ko. Amo, mapok. Nagsingpad ni Celine na mga sasikaso kaniyak. Nagdungaw abalasang. Sana kas kadagi ti dadruma. Nangkadkadwa kaniyak. Nag-uuyong na. Hanggang ni Celine saan? Nasingpad abalasang ni Celine. Kasta ka di Lola? Di nasayat no kasta? Misula ko man di asawam. Anya? Kaya't ko ni Sileng agbalin nga asawam. Nasingpot ka na pintas. Nagbagay kayo launay. Anya? Apay, kayat yun ang mga sawak, Lola. Kunak man o diyo pa'y kayat. Hindi, dayta. Ang mita, mabalinan. Tadan kurso na nakaparakin kapok. Ni Sileng. Agyamanat, tadinak pinarigat iti husto silin. Inaklonak matlangan. Mabainak ko mga klon kan kata sa anak ama ikari, Jude. Ngam, ayayatan kamot ngaminan. Agyamanak, ay ayatan ka silin. Ken awan ti rumbang nga ibayin mo. Taura sino ka pa'y. Uraan niya pa'y tinaglablabasam. Ayatan kan tulad ta. Agyaman hak, Jude. Kunak no jakon makasara kitikas kan kakasingpat a lalaki. Kasanungay, agkasartan? Kayat kan nga ikalay sa. Sikat ti makaam mo. Kayat kumatan ti makikalay sa kan ka. Gaputa ay ayatan ka unay. Dito'y gayam ti lugaryo. Pasensya ka no ita lang nga ipasyar ka dito'y, Jude. Amo mati makagapo. Gapoy tinasaam na palabas ko. Iso ano mabalin. Diyak kaya't makita dahito a lugar. Maawatak dahi ta. Hala, dumsag ta nga rin. Tapno maamamok mo ti ibagbagang maikit mo. Sino kayo? Ha? Auntie? Didak ka din mailasin? Silin, si kakadidaytan ka anakan. Uwan, auntie. Apay akas ta tila ngayo. Ay na, kana ka na ya. Agyaman nagtanagawid kan. Di akong makakita. Ha? Apay, auntie. Ay kwa, inapiktaran ti sakit ko, ti panagkita. Kan, diyak makapagnan. Tapo ti din, ti may sasakak. Anya? Nakaroon ti sakit ko, kanakan. Tan na baybay up. Awan mo nga rod kwarta, pag-agas ko. Ururayik langan ati patay ko, kanakan. Anya? Ay, uwan gayam. Kadwak ni Jude. Ti asawak. Ay, nakiasawa kan, anak ko. Agmano ak, auntie. Kasya na ka ti Diyos, barok. Kailiw kunti ka anak ka. Italamot na nagawid ngamin. Pasensya kayon, auntie. Tsak amo akas to iti kasasaad yo. Ay, siyak ti rumbangagkid daw iti pasensya ken kakanakan. Ngamin, binaybayan ka. Diyak tinumpal ti bilin, day dinanang mo, adi ka baybayan. Sorry, no, impasubo ka, iti kalabas ka na kan. Sorry no, di mo natunoy, dagiti harapaap mo, gapukan yak. Ala, baybayan yung dagi jay, auntie. Nayatlatan niya Apo Diyos. Taurekas di tinaglablabasak. Inturong nakmat itinasaya at atao.
nga iso tinakiasawa akitan. Kat masikuga kon, auntie. Ay, maragsakan para ken ka kanakan. No, kunam anak katumpong ka itinasingkot a lalaki. Ta, karbo nga matyak balin ang naragsakan akan. Kat ulitak ate agkidaw iti pamakawan ken ka. Silin, kanakan. Biyag. Titaw. Ala, itulod kayo, tata. Kasla saan nyo matan ang kabailan ti agawin? Di ka matanagan kanya. Kabala kaya, wait di bagay ko, rekastoy. Ana parte ka. Amangan no anya pa'y ti mapasamak kada kayo ijay dalan, tata. Ngamin, rabi una yun. Di ka matanagan. Lakaya ko. Mano atawanin nga, agaw-awin ang iti, kastoy. Ngamawan mo't dakas ang napaspat sama kanya. Anya? Dito yakan. Ala, sa kunti makamo nga gawid. Sige nga ro, tata. Agan-anad kayo, ah. Ay na, kunakon kat, nabartag ka man ang lakay. Sa di naman ang ayatinapan mo na kiinuman. Nagapuang idayan na bilay. Nagsasat kami. Kasangay ngamin di tumboy ang kapsat na. Ay na, unay kamutan lakay. Ay, saan na kamuta paritan nga uminom? Ngam kita kumamot Di mo labsan. Imbaga ta nakaawid ka pailaan. Wampay na puta ka na panak. Naginom dyan, nagawid. Uray ka sa nung di barna ka, makawid ang bakit. Alang, gusto nga rodan. Hingga maturugan. Di kan sumanaw. Nakaturugan dagiti apam. Ang mga numadisturbo ti turog da. Ang ngamatan ni Lolo, Lola. Nabarta ka nagawid di rabi, sumanao. Ay, wan nga rod. Adda ka nun na panan na, paskan. Iso nakiinom manan. Jak nakaturog iti gusto, ta sumanaumat. Ulit-ulitan na dagiti bagbagana. Ay, malapasin siya. Amon, apokwan. Nagawid ak inton malamig di balay ta, jaya ka maturog, Lola. Jak kayat dito yan. Anya? Jak maanusan ni Lolo, nakos dyan na bartek. Sana maumumang agsasaw. Ura aging gatparbangon. Anya? Nabartag man na ni tata nga nagawit idirabian ako? Uwan tatang. Saan nagpakaturog? Manipod si Mangput. Aging gatparbangon. Sumanao. Ay, unayin ni tata. Talaga di na maikat na dyan nga na. Kat anya ngay nga rod, uray kas dyan na asuman na tinapatag, saan atay agwala no nakainom. Day lang tasao asao, saan amabampan Sa bagay Iso na lang, tadi na paturugan ti kabalay na no kas dyan sumanaw. Maalabay amon, ang mga numapan mo manunungtan ni tatang. Uwan nagpaiso tatang. Baybayan yun, tanausawa na ni Lolo. Agyaman tasaan na naira na nga daki di balay. Ang mga pinagsasawa. Nay, si kamot ka, Waldo, anak ko. Una nang. Apay awan ni tatang? Naawan, rimwar, tsaka mo no napanan namanon. Ay, ang mga nunapan mo nagpirok iti kainuman na. Saan mo't siguro? Ang mga nunapanlay di bangkag. Nasaya to kasta. Nukas dyan nakainom ni tatang. Kaya't sumanao. Awagan dak iti balay ta umayak adagos. Buong takman. Sana nasaya ter aramidin na. Laklakayan nga awan manaknakem na. Di nalar aramidin ng tikas dyan. No, dak diti balay. Ang mga pagsasawak na di alakay. Umadanin ti kasangay ti anak talakay. Ito'y tayo ka di balay nga iselebrar.
Hindi tanga ti pampanunutak. Nasay-sayat sa, no di ayan datatang. Tanalawlaw ti space ijay. Nasaysaya at matlaang no ijay. Ngamin, no dito'y tayo balay, sigurado asaan ang makaumay ni nanang. Di namot kaya't ti umay dito. Buwan nga rod. Ibunag mo to nga rod dagiti kaldero ang mausar inton kasangay ti anak ta. Ala bakit? Siyak ti makamo. Ay, buwan kaya. Di mo liplipatan nga awisan, nagiti katrabaho, ama? Awisak mat, nagiti katrabaho. Wen, lakay. Sigurado nga umay da. Wen nga paisoan nyo. Kasangay gayam jay putot mo inton Sabado. Una, umayak pa rin. Awan mo't papanak ijengal daw. Okay, agyaman na, pre. Ay, wen gayam. Ijay ka di balayo. Ijay ang datatang. Nalipit ti space, ijay balay no bilang. Una, sigurado. Mabartak tumanan ni Tata Mayong. Samat siguro. Takmat. Amumat. Mabutang kanyak ni tatang. Sa bagay matkit niya. Ala, un. Umayak no Sabado, pare. Amoy ya. Manipo di day. Aking kay tala. Kaya kon. Ada matatao tiyak tal talaga niya. Gusto daytan. Adun tinainom niyo. Mangantay kitin. Mga nakailatan anak ko. Amoy mo't kanya ka. Mga nalatan na mabisina. Gasto nga ba? Pre! Isuro ka may papaniti trabaho. Denggan nyo tibaga ka! Tatang. Kanya kay mutan tatang. Gusto mo't kumadaytan Da kayo mutan ti makarangrang. Gusto mo na yung ti Bartak yo. Ingkay maturugan. Ay, sana na ka. Alagan man ngayon nagmaturog at ano ti bisita. Ala, aramida niya, aramida niya ta. Istorya kami kanipari andeng. Ala, gusto daytan lakay. Nabartakan ko nakmag. Amo ka taparte ka. Sa anak mo nga gol-gula. Uwan angam nakababain ka dagiti bisita. Itay ka pa'y laasuman na udita. Ulit te bagbagam. Anya kay mutan tatang. Itay kay pailang abagbagaan na sumardeng kayo. Yung maada kay lata dito sumanaw. Sumardeng kayo no buyatan kay ti danaw. Anya. Didak pagpungpungtutan tatang Talaga asuyatan kayo iti danaw. Anya. Di kay pailang amin mapan maturog. Maminsan pa nga damangag ko sa uyaw. Ay, nakababain ka dagiti bisita dahi tangar aramidan nyo. Anya. Ay, waldo anak kao. Apayakas dyan mo ti panagsasaom kanyak nga ma'am. Kasanumot ngamin tatang. Kat kasya mo teraramidan nyo. Amugmet na barte kak. Ang mure kas jay. Saan kumamot akas jeti bagama. Sa pa iti mismo asang wanan dagiti babarkadam. Amaw. Lakay akon. Ngamiti da ito akin na lakay kao. Si kala mismo nga anak ko tinakaibaga kanyak iti kas jay. Dagiti naganak ko iday. Kadyak imbagbagaw na pinagsasawan ida. Nasakit tinakam ko kawal daw. Agtal na kayo man tatang. Ay, sumanao kayo manin ako nak. Imayak, tao may kukumaibaga kada kayo. Akasangay ni nanang yaw inton sa badaw. Amang ano nalipatan yaw. Saan, Tatang? Saan may analipatan? Hanggang pangasiyo ko ma. Tauray saan kayo nga agawis iti sa bali a tao. Ha? Ngamin, mangibabain kayo laeng. Sigurado ada kayo tumanon timang mangeg. Sa kay tuman asaon. Anya? 5 kayo lang amin nga awan sorsoro yaw. Di kayo lang amin agulimak no adda bisita. Iso ano addan to pasken dito'y balay. Uray saan kayon nga umay.
Tasaan kayo nga imbitado? Anya, Lakay, apay mo't nga minakas di timbagam kinitatang. May na makapungtot ti ore asinaw no kas ti mangmanggam. Nakababay, nagano bisita. Ngam Huh? saan kumamot akas di timbagam. Mabalin mo't nga inay ayong kumaama panlaangan maturog. Ay na, amuyo mo't no siya ti makapungtot. Ibagak ti bagak. Amak manday tawon no saan. No kamali na. Ay kamali na. Ay unay kan ayang walto. Amam day jay. Ngam na iturod mo a pinagsasawan. Bidot na nga rod. Alangan mo't abay-bay ah. Maruam nga min no kas jay. Waldo, may sakamot nga ama. Kas itinako na ni tatang. Sapay la kumata saan munto ang mapadasan day ta iti anak ta. Awan mat madingar aramiden na. Suman na ulaang no kas ti ama bartek. Jak tumapadasan day ta. Tawan mo't ti madingar aramidag akas kinitatang. maklaw, tinaramid ka anak tabakay. Pinagsasawan nak, imbabain nak. Hanya nga rod ngay. Kamanipod mo't ide kas di ti ugali ni Waldo. Nalaka makapungtot. Sapay la ko matadinan tumapadasan ti mapagsasawan may. Nalala huston. Bareng makapanunot ti anak ta kat umiagkid daw iti pamakawan. Patsyam, kano nakahahay pride. Nala, datan na naganak na ti mga awat kan kuana. Gapo iti kas di nga ugali na. At danto latagundaway ang makapanunaw. O lakay, aging ka diita. Awan pa'y panggap mo amapan ijay ayan da tatang. Anya taramidak ijay ngay. Inkaagkid daw iti pamakawan kada nanang. Nang runa kini tatang. Tirumbang kid daw iti pamakawan ko ni tatang. Anya, No sana kas ti aramid na. Di jak kumamo pinagsasawan. na-pride ka mat unay. Mamin ano nga ibagakken ka nga amam day jay. No awan ni tatang, awan ka mat. Adula amin asaom ako na akon. No awan ibaga masabali ako pumanaw ka na. Anya! Ditak man isuro na nang tatang. Amok ter aramidag. Anya? Darrell. At ako ni tiusto nga edad. Amok tinasayahat kan saan tatang. Ako. Adupay dagiti ba nagasaan mo nga mo. Iso adumag ka kumamot kada kami itinam. No kastoy nga day bagbagami. Dumungag ko nan. Kasano nga dumungag ah. Kahit saan ba't ahosto ti bagbagayo kanyak. Anya. Ala, panawandak ditoy. Ang mga nun niya pati maramid ko. Sumanao kayo. Ning, si kamat gayam ti masabat ko, Daryl. Ha? Nabartek ka. Kas makita man, nabarda nga. Yan, bagampal lang. Anya? Nakita mo lang ako doon na nasana nalintag ti panagnak. Ala, labsan ka man laangan. Ang mga nudyak makapagtapil. Kat anya pa'y ti maaramid ko kan ka. Oo, patsyam. Ay na pare, nagalas at talaga ti ugali jay anak mo. Ay na, pasensya ka na ti anak ko pare. Palagi pa nyo dayang ubing. Ang mga numakatumpong to itinauyong. Bugbugin dalakit ni dayay. Lukas jay lat na ti ugali no. Kanayon mi matapalpalagipan. Ang wala ta. Ay, talaga nasukir ti anak mi. Daytan jay ibagbaga akanayon kan kaidi ni tatamayong. Anya, awan pa ilan ni Darrell bakit? Kanurabiin. Wan nga rod lakay. Sigurado, nabartek tumananday jay nga agawin. Una yan. Talagang awan dengdenggan na napang magbaga. Wan nga rod. Numaminsan, jaklata nagtagtagari. Ngamin, oray anya ter aramidan ta. Awan lat naman ti panagbalbaliw na. Ala, kasaritak to ti anak tayo ito sumampay. Siya ti maka mo. Daryl, rabiin, ngam adda ka pa ila dito yung agin inom. Una, tatakwartak.
Abay, ada parikot na, ha? Awan parikot ko. Ngam sigurado nga agururay dagiti dadakkel mo. Ang bibing, ikaw naman ito may sab. Buti arang tayo tuloy ko tiya kinamin siya balay. Ano? Ikaw na! Sana ka pumano dito eh. Kasi ka lang magbulag dito eh. Ituloy ko tiya ginom. Dahil anak ko. Gusto ko man, dahil pa naging inom mo. Ha? Nakainom kasi mang pahit. Ngamada pa imot mong anak. Apa nga minaya tatang? Anya ti parikot siya ti panagininom ko. Kadyak ba't daw-dawatan ti gatang ko kwarta kada kayo. Anya? Wen, pudno day ta. Kwartam tigat gatang mo. Ngayon para kanyak. Pampanunutat ti salon at mo anak ko. Ano lamin? Tiyam na alakay. Ingka man lang jay. Pumano ka? Amo yung matadyak kahit ni masersermunan. Ala, pumano ka yun? Amo nga nadyak makapagtapal kat. May buyat ko kada kayo ti arang ngayon namak. Una yun ti anak talakay. Apay akas tamutan. Saan tamot ang nagkurang iti pamagbagakan ko ana. Ngam apay akas di mutan. Yan nga roda. Kabalan nak mo na pagsasawan. Uray limpyo, uno na bartak. Sapay lang ko matadapay namnamang agbalbaliw ti anak ta. Gusto ti ko na ni tatang. Makapasayar itirik na. No mismo nga anak ti mang sermon kan ka. Mariknak itan tinarik na day di tatang. Gawin ti panang sungsungbat ko. Uno pa nagungungot ko kunkwa na idi. Lakay. Agbabawiyak bakit? Nagaman yan ay. Awan mo't tanday di tatang apagkidawak iti pamakawan. Agyaman naklakay. Tanaka amiris kan. Ne, nakapulis ka matanak ko. Papanam? Itangal daw, tipumpun aman ni Roy agayam ko, nanang. Isa mapanak. Ha? Kasta ka di? Ay katuan Mapan ka anak ko. Ngampang nga asim ko maa. Di ka unay uminom no aday pasangod nga arak. Dependen to, nanang. Ay, awan pa ilang di anak ko. Sigurado ang nabartek mananday dyan sumangpat. Ay, sa anak mata nagkurang anang bagbagay ti anak ko. Agam apay nagbalin na kasjay. Daytoy kadin ti bunga ti aramid ko iti kalabas. Ti panang basbastos ko iti ka ni tatang. Diyos ko, pakawanan na ko ma. Gapiti nagbasulak iti amak. Kat sabay ko ma. Tanapakawan na tayo di tatang ko. Tatang? Nasayata dakan boy. Tatang? Apay nga narakop na kanak ko. Naggapom ka di. Tatang? Oh, apay nga agsangit ka. Ada ka di parikot mo. Pagkawalandak ko matatang. Naglablabusak ka na kayo. Ha? Imatindarak iti pan na kaitabon, diya matigayam ko. Kat sakmaya na itabon. Ado dagiti nagsawa pang lakayan. Kat pasig apam magbaga dagiti imbagbagada. Kat husto amin dagiti tatang. Anak. Pagbabawyak amin dagiti nagbasulak kada kayo tatang. Napatag kayo kanyak. Kat manipot ita. Agbalbaliw ako. Kat aginggat kabailak. Ikataw kong tiara ka bisyok. Agyaman na kanak ko. Gaputa na kaamiris kan. Kat sapay lang ko ma. Tagtultuloy ang dayta apa nagbalbaliw mo.
Biyag. Di tao. Nay, naggapuan yaw. Rabiin, Joy. Kanapa akadwam ni Melinda nagawid dito'y balay. Awan ng tiado pa asaw nanang. Pastor kanda kami. Kaya't miti maturog. Agmano ak nana. Ay, kasyan na ka ti Diyos, balasang ka. Nala, sumrak kay nga rudan. Mabit man laang Joy. Kaya't mo asawan, maturog dito'y balay ni Melinda. Awan dakas na nanang. Taagayan ayat kami nga rod. Sige, ingkay mo't maturugan. Nagturog kami di Rabi, Melinda. Kwa tatang. Nagkuyog kayo ko ni Joey di Kalman. Kada nakakita kada kayo. Ay, kwa. Talaga ka di mon masinaan tayo dyan lalakay. Saan la asyak ti mangibagbaga sinaan ni Joey. Pati nagiti kakabsat mo. Apay talaga nga awan dengdenggam. Ladingitek. Ngam, ay ayatag ni Joey tatang. Kat namin adun anailawan kami. Makitam. Di inaklon mon tipod no. Diyak mabalin asinaan tinubyok. Tadan na pasama kiti nagbautan mi tatang. Saad biya kayat dahi dyan Joey aparakan ka. Kinsaan mo't akayat ni nanang mau. Di na kayat dahi dyan ataw aparakan ka. Kan may sa, ubing ka pa ititawon mo adi si Otsaw. Agad-adal ka pa'y laang anak ko. Ay ayatag ni Joey tatang. Diyak kabala na sinaan. Duang aldaw na di kasi mrak iti pagadalan yo Melinda. Apay, awanan ti plano mga giskwela. Awanan ganas ko nga agadal. Emma, masikugak ngaminan. Kasano adi ka agsikog kat ibantay mo mat ngamin ti bagim ka ni manong ko. Anya nga ita, agbugi kan Nagayatan mi adwa ka ni Joey ti panagsikog ko, Emma. Aklo nam ngaminan. Sikatin ang idanon iti bagi na iti kabsat ko. Abang ka mata babae. Madlaw adi nakayat ni Emma nga agbalin nga ipag. Anya nga rod ngay. Masikugak mon. Awanan ti maaramidan na. Inununam ti lalaki ngam ti panagadal mo. Sorry, tatang. Masikugak kon. Kanya nga rod. Adaditan. Iso pagsasaritaan tayo ti panagkalay sayo iti dahi dyan lalaki. Uwan, tatang. Kat agyaman naktapalubusan dak ama ki asawa. Diyak kumapay kayat tadi si Otsyong laang. Kanagad-adal ka pa'y. Ang masikog kam gaya man. Iso masapol nga agkasar kayo ni tinubyaw. Uwan, tatang. Ulitek. Pakawanan dak kuma. Good. Pagkasaran tayo idan lakay. Uwan na, tamasikog mo dyan naktan. Ay, anyamot ngamin ang tikas dyan nga inaramid ti anak ta. Inaramid da ko na ma. Tasaan mo la dyan anak ta ti aking basol iti da ito'y. Pati ginubyo na. May samay, tasaan ngagpampanunot. Lakay. Ay, nusan lang masikog ti anak ta. Santa kumapay a pagkasaran ida. Ang masikog matag. Nalpasan ti saritaan, may papan iti kasaryo adwa. Tangay, dahi ti pinili, Melinda, ay kawang nga rudon ti maaramidag. Tatang. Ket sapay lang kumatawan to ti pagbabawyam iti anak ka o iti panakiasawanan ken ka, Joey. Ipasiguradong dahi tata. Ay, tatang. Jack bebe ang ti anak nyo. Dinto laki ti agrigat iti danak. Tadamo trabaho, tatang. Dito agbisin ni Melinda iti sidong ko. Agraman, dagiti agbalin nga anak may. Rumbang lang Takderam ti agbalin nga amakin asawa. Di ka mo nagpampanunot. Ha? No kumata pinalpas mo pa iti anak ka iti panagadal na, di nakasapol pa iti trabaho na. Kat matulungan na kanto manggad. Sinikugang mga minag. Kat si kanyar college na palang. Iso abiyagam ti anak ka. Agraman ti ipas ngay ng tong anak yaw.
Di kaya't kung Melinda, adda ka lang dito balay. Jack kaya't ano sa dinula di tanti papanama di kagpakpakada kanyak ha? Joey, Plain housewife ti kaya't kong asawa, Melinda. Tapno maasikaso na ka na imbag. Kanda giti agbalintong anak ko. no bilang ta makapas ngayak. Kat mayat ni nanang ko ang mga waawir ita anak ta. Di mo kaya't nagtuloyak nga agadal? Sana na masapol dito. Agtagibalay ka kindi. Nakastati kaya't ko. Jack kaya't nagtrabaho ka. Ipamaysam ti mga sikaso kanyak nga asawa kanti anak tanto. Sana balay, taumdas mo ti sweldo ka para kada tayo. Dakkel ti sweldo kiti kumpanya pagpapayak. Di tayo agregat. Sige, ano kasta ti kayat mo? Sikat ti masurot, Joey. May bisinag, Melinda. Baka nanak. Kit-kitawam ngayon ubak ti anak ta. Agpasubo ka kit din. Mangan ka na. Tanagaok mo ti kanam. Ingat na patpatag. Siya nga asawa mo no ti anak ta. Magsilbihan na. Mabikla nga ron. Paturugak pa'y anak ta. Sakan to subuan. Tarasay. Naginat ka nga agunggunay. Ano usam ata kinayat mo, mat? Si kamot tinangidandanon iti bagim dito'y balay mi, Melinda. Di ka kumamot agsaw iti kasta, Emma. Awan mo ti papabasulak. Mas daawak lang, taapi akas jay mo ni manong mo. Minalam nga agbartak. Anya nga rod, ano usam Itamat lakas jay na. Ada siguro problema na kan ka, iso akanayon nga agbartak. Ang mga no agbabawi ang asawa kan ka. Anya? Nagsweldo kan? Awan bagas tayon. Ganda dumapay ang masapsapol dito balay. Awanan, imbayad ko na ito utang ko. Ay, kapela dumawat ija inam. Mabain akon. Tunggal awan kwartata. Iso datas asit kak. Nakababain. Magbainam ngay, naganak mo ida. Ingkan, tani, awang kwartak. Umdas kumamot ngamin ti sweldom para kada tayo amin kat. Ngam ibarbartag mo mat ngamin. Arak ti papapanan ti sweldom. Ay, di ka nagsirmon. Ang kakidain. Dumawat ka iti kwarta ni nanang mo. Sigurado. At damot irim-remate ni tatang mo. Idyam ngaminan ti panagbarbartag mo. Hoy, di nakmanlapdan. Tapakaragsakak ti raramidag. Sige. Nukas tamat lang. Nasaysaya at nagawid kami pahilangi di balay. Akadwak ta anak ta. Jakon makaano si ti denam. Tapasik matla konsumisyon ti palpalakam mo kanya. Ikaw na. Makamu ka. Apay ti ko nang lapdan ka. Sige! Pumanaw kayo lang! Adda ka, may tanak ka. Nadamag ko iti inam nga da ka no ibagam. Kwa, agkit dawak ko maiti pabor kada kayo tatang. Pangaasiyo, ikandak ko mapa iti may sa agundaway. Kaya't ko tagtuloy nga agadal. Ay, anya nga ita. Marik na mong tirigat at asawa na. Tapno mom, dumandano namin kanyak nagiti mapaspasamak kada kayo. Anya, agbabawi ka na nakiasawa. Uwan nga, Ruth. Jakmat nga mining pagkarup akong sumisyon tipay kanyak ni Joey. Napatpatag nagiti barkada nangam siya nga asawa na. Pasaray saan pa yan nga agawid no daduma. Arak kan sugal ti papapanan ti sweldo na. Ala, ikan ka iti maudi agundaway. Hagam saya atem ti agadal Tanay, pagrigriga ta akti kwarta nga aramatem. Wag? Uwan tatang, ikarik. Ipamaysak ti agadal, kat nipay lang nanang ti mga wawir iti anak ko. Kabayatan ti panagadal ko. Pumanaw kayo, adi kay nagpakada iti kabsat ko? Manon nga aldaw asana nagawawid ti kabsat mo. Iso asikala ko man ti mangibagakan kwa na inton sumangpat. Ada lalaki man niya. Anya ka din dahi tanga ibagbagam ipag. Ibagam man ti agpaiso. Ada lalakim, kat sumurot kayon kan kwa na?
Sana pud no dayta. Awan lalaki. Apay nga ron na pumanaw kayo. Amok Agdan nang isukatam iti kabsat ko, Melinda. Maala, siyak ti makaamo ang mga uawir iti apo ko, anak ko. Basta igaad mo nga ron ti aghadalmanan, Uwan nanang. Maudi na gundaway mo da ito'y Melinda. Tano ulitam to pa iti inaramid mo. Pasensya kan. Ngam saan da kanto na matulungan. Ikarik, nanang. Agsingsingpot akon. Ipamaysak ti agadal. Umadanin ti panaggraduar mo, anak ko. Nabayag kayo matan dito'y balay. Ngam aging gaita, di na kay pulos sinarungkaran ni Joey. Makumikum lakit ti dayjay ti bisyo na nanang. Saan kayong agsarsarita iti cellphone? No daduma, agsarita kami. Ngam manmano, ta isi-isnabag ti awag na. Anya? Pagawawidan na kiti lugar da. Ngam jak imanugot tapang panunutot ti panagadal ko nanang. Ay nakakablawan da ka, anak ko. Nakalpas ka matlagan iti panagadal mo. Agyaman nak nanang. Utang ko ti amin kada kayo ken ni tatang. Kat itata nakagraduara kon. Ti panag-examen ko ti board exam ti sumarunong asikaswag. Takayat ko ti makatrabaho. Anay, da kayo maghayam Melinda palasang ko. Ay na, dakalanda po kok. Kay ingas launay ti amana. Karbon ka pinatalaga. Malala, sumra kayo. Ay na, agyaman kami nanang. Ay na, naimbag man ta nakalagip kayo api masyar. Uwan nanang, tani. Saan matan ang makalagip ni Joey? Di na kami matsarungkaran ng iji lugar mi. Ay, manmanon nga agawin ni Joey dito balay-balasang ko. Naikat pa ikit din iti trabaho na. Gapo iti kinaartag na. Anya? Basol mo ti panagbarbartag ti kabsat ko, Melinda. Ha? Hinatap na ngamin, anak hilalaki ka, iso apimanaw kayong agina. Ala, sana po no day taipag. Awan lalaki. Basta, basol mo, no adadakas ang mapasamak ka ni manong ko, gapo iti panagbarbartag na. Tapinanawan niyo ngamin, iso nga greb-rebel din. Anya? Nanang! Apay, Melinda, kasi kada pakaragsa ka, anak ko. Nakapasakit ti board exam. Maka-apply ako niti trabaho. Anya, ay nakat, agyaman tayo iti Diyos, anak ko. Ni katugang ako imawag nanang. Mabit lang Hello, nanang? Ay na, Melinda. May katagos dito balay. Ha? Apay, nanang? Natayan ni Joey. Anya? Nabarbat kasi magpati ni Rabe. Inturog na. Nalayon na batan. Sana na nagring bayasan ko. Joey, oray nagbalin ka ngay responsable nga ama ka nasawa ka na kami iti anak ta. Hinayat ka lang ta. Nagbalin ka na pa sa tibiyag mi nga gina. Iso ang nasakit mo't para kanyak ti ipupusay mo. Joey. Gusto na itan, Melinda. Di kan agin sa sangit dita. Tamok tumatla pa karagsakan ti ipupusay yung tikapsat ko. Sana pudno day ta, Emma. Pudno! Iso abasol mo ti ipupusay yung tikapsat ko. No di mo ko mapinanawan, saan anapasamak kan kwa na tikasta? Lalakiro. Saan man mo't atila ibagbagam ka ni Melinda? Di ka lamaasyan kan kwa na, Emma. Pudno matabasol na ti ipupusay yung tikapsat ko, nanang. Nagrebelde ni Joey gapo kan kwa na. Pinanawan na, tasimurot iti sabali ang lalaki.
Awan pamanagnag mo, iti day nga ibagbagam. Kitaan nyo lagi pa nagkaukawas na na. Agpaspasiksi. Madlaw nga agpapaaram. Ang pangkit di Kunamlan no asino akapintasan. Nalahos ton. Nalabos ka mat. Natayan ti kabsat mo ngam di mo pa'y maawat ni Melinda nga ipag mo. Saan ko nga ipagdayjay? Tapi nanawan naman ti kabsat ko. Simurot iti sa bali ang lalaki. Sungbatam kit di day taawag mo. Ni Ferdinand yung mauawag. Mabit lang nanang. Asino man na Ferdinand day ta. Basta. Hello, babes? Asino man nga taday dya alalakin. Agduduma lalaki ti umawawag kan kwa na. Kan kasla amin da kat awawagan na iti babes. Babes na nga ta amin dagi dya akataw-tawag na. Apay ngaglaladot ka, Emma. Masikugak nanang. Anya? Asino ti matasikog mo nga eh? Ibagam ta kasaritak tagkasar kayon. Di nak mabalin nga ikasar. Tada asawa na. Anya? Di nak kano baybayan. Sinaan nanto kano di asawa na. Tasyak ti ayayatan na. Agur nung kano iti pagpaanalda. Anya? Ay, basta sinamon, tanarigatan. Ang mga nunay tatip. Ay, ayatat ti amati sikug ko nanang. Urayik asinaan na ti asawa na. Aniya! Tatang, agsara kayo diti laundry shop. Tapno makainan na kayo matan. Malaman. Ano pala ti customer? Madamdaman to na nakaw. Ay na, nabannog kayon. Ay na, do kami agtitinulong. Tadamod na ititang-tang da na makadwami ka ni nanang yun ditoy. Kunak namin nga ginana kayon ngam di yung matkayat. Maburing kami iti inam nga wanararami din. May anak ko. Exercise mi nga ron da itoy. Si kaki diti aginana, ta kagap-gapum la iti trabaho. Ngamada ka man ditoy laundry shop. Ay na, urayan kayon, tagigidan tayon nga agawid. Ay, wala. Ay, agyaman na ka nakaw. Ay na, nakasingsingpet ka nga anak. Saan ka nagbaliw Apolos? Nga oray na pintasan ti biyag mo. Adun ti negosyom. Nakagatang kapain iti balay tayo dito'y syudad. Hanggang saan kalata nagbalbalew. Apay ko mga agbaliwak ngay. Da kayo ti inspirasyon ko nga agbibiyag. Isa rumbang latulungan kayo. Kat numabalin, jak kayat nga agbannog kayo. Isong agbiro kak pa iti kanayunan akadwayo. Agipas kilak di tarwar. Naimbag nga oras mo, Melinda. Si kaamat gayam ti masabat ko. Ha? Sino kay tayan? Alamat. Di na ka din mabigbig. Siyak ni Emma. Ha? Ay, sorry. Di ka nailasin na dagos, Emma. Si kagaya man dayta. Ala, grabe mat nga mintikim mo tungam. Ngimisit ka, iso di ka nabigbig adagos. Kasano ajak ngumisit. Katinal daw arumwara ka mapanagbirbiro kiti panggadak. Tila mas master ka, tapno adala ipakan ko kadagiti upat nga anak ko. No kasta, nakiasawa kan? Awanan. Nabayagan a pinanawan nak ti ama dagiti anak ko. Tas igod ngamin nga da asawa na. Anya? Amang ada mo mapangisirikam kanya katrabaho. Uray katulong ditan. Basta gisti autak. Tawan kadwa ti inak ang mga sikaso kadagiti anak ko. Sige. Adda pangisir kaken kano kayat mo, Emma. Jaklaim pagaro pa ko ang matgayam dahito nang isirikam kanya ka laundry shop. Ay na, bimak ng kagayaman, Melinda. Saan mat? Ay kat ano sa mga ruteg trabaho dito'y tauray na yun ti sweldom. Ay na, agyamanak, Melinda. Makasangit ak itinakaro aragsak ko tadan trabaho. Makasangit ak matitinakaro abain ko kan ka. Kapo iti panagsasaok iti agkakasakit iti kan ka. Pakawanan ako, Melinda. Sapay ko mata mapakawanak. Ay na, awan day jayan. Nabayagan apasamak day di.
Iso alipatamon. Linipat kunday chay, Emma. Biyag. Di tao. Oh, nasa papayla ang lakay. Ngam nakapulis ka mat. Sa dino ti papanamaya. Mapanak iti balay da Tata Joel. Nag-text kami itay. Naku na mapan ko kano kita, hindi pakontrata na balay da. Nasaya at nga rod no kasta. Ngam mabiit laang. Saan tapay mat anamigat? Ngam rumwarkan. Bakit? Itay pa yan nakaturog kayo iti anak ta, nanganakon, kung nagkapiyak pa yun. Kasta ka di. Alang nga rod, ingkan. Ang mga no agur-urayan kan ni Tata Joel. Sige, sigat imakam mo iti anak ta. Inakon, wan? Sige nga rod, agan-anad ka. Ay nakaragrag sa kakunay bakit? Lakay. Lakay, apay. Sakti mang kontrata iti balay da Tata Joel. Kinapudno na, talo kami ang nagrarana itay iti balay da. Adamot lang mangayat ko maamang kontrata. Agam ti pagyamanak. Siyak tinangitalkan na. Kasta ka di lakay. Ay kat nasaya at nga rod apag iso. Umadanin ti enrollment dagiti ubing tapno adabusbusan da. Wan bakit? Awagak dagiti sigud nga ayaba ka labor ko. Iti kasta, mangrugi kami. Ne, si kamad kayam ti masabat ko manang tesi. Nagapwam? Ay nagapu aki di pagadalan. Napan ko in-enroll ti anak ko. Si Kangay, na-enroll mo ka din ti anak mo. Ay, awan manang. Ngam ijay ili. Ngamin, manginaan kami una iti tuition fee ijay private school. Kasta ka di. Da kayo ngay manang. Diti kadimot nga genroll ti anak mo. Wan, pampanunutak ngamin, no ijay ili, agpasahim at labinigat. Ay, sabagay matkit di Ay, imbag ka pa'y manang. Private school ti pagadalan ti anak mo. Angam siyak, anusan na iti public school. Ay na, awan matlat nagdumaan na. Iso na lang ta medyo dakkel ti tuition fee iti private school. O, gari anak ko, saysaya atam kumati agadal, ha? Una nang. Panunutom adakkel ti bayadan tayo iti tuition fee. Una nang. Ikarik nga igaad ko ti agadal. Grade 7 akon. Kaniti private school pa iti nag-enrollak. Wan anak ko, iti kasta, matutukan ka ijay. Anya? Dito'y private school dito lugar tayo, ti pagadalan ti anak da pare Dario ko nang bakit? Wala kay. Isumot ti naibaga ni Maritesi itay nasabat ko. Kunang mo lang ka ba da bayadan ti tuition fee? Takon ti private school da. Ha? Sabagay, dakil mo't kid date, kupitin ni Dario kadag iti kontra tayo na babalay. Ni, anya ka din day tangay pagbagam to ni. Ay kay pudnuman. Manulang mati sweldo ti construction worker akas kan na. Kumpara kanya ka mga opisina. Anya? Iso nga mo kadakta ti makupkupit da dya tao. Nadamag kunto pa'y adi na kano iti ti husto at hangdan nagiti ay ayaban na laborer. Lakay, asino kumamot din nakaibaga iti daytaken ka? Saan na nasken nga ibaga? Kan may sa, nadamag ko nga gipuspuslit kadag iti materyales nga ilakla ko na iti junk shop. Nukas jay, awan ti akin balay. Ni, daytoy lang tinabati iti sweldom lakay. Agreklamo ka? Sika na, trabaho ta kita no manon ti mabati asweldom. Anya? Amo man nakalunak. Iso tunggal pa nagsusweldo, makaltasan ti sweldo. Amok mo't kat anakalon ka. Ngam saan matakastoy ka ba si tiyaw awat mo kanya kasigod Anya na, kada taon ta nagadupay reklamo na. Di ka pa agyaman, tayawatan ka. Anya? Ay, kasapulan ti anak ta ti tuition fee na. Umdas ka di dayto Hoy, di nakpag-high-bloodin si kanay. Ang mga numatong pa ka. Anya? Nanang, mapana ko nag-eskwela. Adda ka din intad ni tata nga pag-tuition ko.
Ha? Ngamin? Idi pa'y napanalawas tinaudi nga aldaw ti pa nagbabayad. Ngam aging ga ita, jak pa'y nakabayad. Kanayon nga ipalagip ni teacher mi, nanang. Kasta ka di anak ko. Ay, pasensya ka na. Adayin tad ti amam akwarta ngam. Igatang ko iti bagas tayo jay. Kan nagbayad ak kadag iti bills tayo. Nanang, di ka madanagan. Padasak ti mapan umutang kadag iti kukumarek. Bareng adda mautang ko, kat makabayad kan intun bigat. Uwen, nanang. Anto iti kwarta, bakit? Sweldok deta. Agyaman naklakay. Malagatang mo namin nagiti masapsapol iti balay. Di mabati, isuti bangkom. Wen, lakay. Mapanak a grocery no aldaw. Kalpasan na, dumagasak matan ije bangko. Ala, sikan ti maka mo, bakit? Manang Tessie, mga no da kwartam dita. Umutang ako ma. Ha? Ay, awanan kami ngamin ita. Kinapudno na. Saan pa yan nakabayad ni Jo ije pagadalan? Mangrabrabak kan samat, Jonah. Si kapay ti umutang kanyak. Idin to tamangup opisina ti asawam. Dakil ti masusweldo na. Pudno amang opisina. Ngamay na. No amumla ko ma. Dakdakkel ti may kalkaltas iti sweldo na iti binulan. Ngam ti mabatbati. Gapu kadag iti loan na. Anya? Wen manang Tessie. Pudno ti ibagbagak. Ay na, numdas la ko matiyaw awat na kanyak. Sa anak ko man nga umutang kan ka. Kasta ka di. O ala, pautangan ka pailaan. Apag iso, kasusweldo nila kay ko itay. Kasta ka di. Ay na, agyaman ako unay manang Tessie. At damat la pagbayad ni Joy inton bigatan. Umaylat na ti mayag na minom, tadang kaya na. Si kamad ga Anthony. Inom kamad nga agmay-may sa. Sapay rumabiin. Manong dali. Umay kagit dito minom ta. Sana ba ito lamat? Ay na, pasensya kan. Lik-lik-lik akong na ita bisyok. Numabalin, jakon kaya ti uminom iti arak. Ang mga numaawisak manan kat maisublik manan ti kinaartek ko. Ano? Agawit takit din, ang mga agururay kan dagiti aginan. Sige naman manong dali. Ito lang awisan kagit. Payan lang pala. Wala, may kakit din. Kaya dapay ngamin trabaho inton bigat. Darigat, numabarte ka. Abay nga may trabaho ka ba lang manong? Dakil mo ti makupit no kadag iti mawawat na kontratam. Anya? Puno mo na. Nakakita may iti construction lang ti trabaho na. Yan isumutin ti masasinsa. Ne. Sabali day tay bagbaga mo na, Tony. Labortoy ka, manong. Amo ka ti bagbaga. Nanda magkuntubay nga laklakom na iti pospuslit mga materialis. Isa dakil ti kupit mo. Agasa? Private school pa iti pagadadalan din mo. Ay, panawan kan, Tony. Ituloy mo lahat tate aginom na. Gimbabak na nga karuba. Nga magtataon mo titisana na sayat. Agila ko iti materialis ti aking balay. Napno iso ti kupit na. Kasay, nakapabalay ka po iti kupit. Nalakay, nabartag ka manan. Anya ka din dagita nga ibagbagam. Nakababain ka dagiti karuba. Pumanukkaw ka, sapay rabiin. Urasan ti panagiinan na. Ang bibiyang ko ka nagiti madistorbo. Umayla tati makabal sangwa ko. Umunag kan, iturog mon. Ang dapat trabaho minton bigat. Di na nga diktaran siya Jona. Mga nusikat ti pangipapasak iti pong tatonay. Anya nga min ayat ti parikot mo. Apay akasta ti pukpuk ka mo iti karuba. No nasakit tinakam mo gapulang iti panagasenso ti karubam. Dakas nga apal dayta. Gaputa di mo kaya ti malamangan. Ano?
Siyak sakit di tipas pasagidan nito ni itipukpukaw na idirabi. Wan nga rod lakay. Awan mat sa bali a construction worker ditoy. No saan asika. Ay, bayan tayon. Tinapatag. Sana po no ti bagbagana. Siguro, nakis lang apal na dayjay. Iso akas ti bagbagana. Nagalas at talaga ti ugali ni Tony. Sipod pa'y. Iso lang ti kasta ditoy. Amin akaaruba na. Apaan na no adda makita na asumaya at tibiyag na. Ay, huwag nga rod. No agsasao. Kunamlan di na kasapulan titulong dagiti kaaruba na. Bayan tayon. Ibagana latat ibagana. Tinapatag. Nadalos at trabaho ti pagtataodan ti kankanan tayo. Igaad tayo kiti ag trabaho. Kani. Imunan ang nag-lockdown ni Manila. Gapo iti dahi iti agrara-ira a coronavirus. Amangan no sumarunumutan diti probinsya. Salbak kiti kasoy! Makatalim! Una yan na yan. Apay manan ay alakay. Apay akas na tila nga managawid. Naikatak iti trabaho. Anya, Ay, ay, anya ngay. Inikatdakan ka puta kanayon kamot ngamin ngaglangan. Imbag kumaan o valid dagiti rason mo. Ngam saan mat? Agabsent ka. Gapula ang tanasubra am ti arak. Kasano pa itan? Kasano nag-lockdown dito lugar tayo? May pari ti rumwarga po iti agrara-ira a virus. Anya ngay ti kanan tayo. Ay, kunakun kat. Lockdown nandito lugar tayo. Huwag nga rod, bakit? Naimbaglaangan lakay. Taadamot basit na iduldulin ta akwartata. Tanuawan, kasano tayon ngay kat maiparitan ti rumwar. Huwag nga rod. Imbag lang ang daigatang itikanan tayo, ita a pandemya. Iso na saya at tanapanunot mo tinang ibang bangko idi adda trabaho. Wan lakay. Iso nga gyaman tain inted mo kanyak dagiti sweltong. Ita, saan tayo nga agparikot iti igatang tayo iti makan? Ay, kasano itan? Awan ti iso amin iti balay. Awanan ti maisaang inton malam. basta ya. Ala, siya kundi makamo. Mapanak ijayan dana ng inton malam. Kat kasanon nga no awan. Ay, ibagbagak ngamin kan ka idi ano mabalin. Mangibang ko kamot iti uray basit. Tapno da mausar, no kasto yung awan trabaho. Anya nga ita. Sa ukala asao. No kayat mo, sikan ti mapanag diskitar iti maisaang. Ay na, unay kamutan. Maramit mo pala ti agsa umot iti kasta. Ala, ingkag diskitar, no da madiskitar mo. Ngamnawan, makamu ka. Mabisinan dagiti anak mo. O anya, nagawid ka nga ima-ima. Anya nga iti pangrabyan tayo. Napanak ijayan dana ng. Hanggang isumulan. Parikot da, no pagalaan da iti isaang da. Anya, Bakit? Padasim nga tatimapan ka dagiti ko kumarin. Asa na bali? Sukatan tayo mo lang. Apa man na makasapo lang iti panggada. ay, awan amok nga sitga kita. No ni manang tesi, mabain akon. Ngamin, aging ka ita, at dapay lautang ko kankwana. Jak pa'y nabaybayhadan. O, Jonah, si kamot ti masabat ko. Sa dino tinagkapam, Kwama ng tesi. Naggapu ak ijayan ni Mari Suping. bagas samot day ta imot mo. Wen manang, kinapudno na. Awan nga minin maisaang mi. Iso ang napanak pala bimulod ijayan ti kumarek. Kasta ka di, ngam saan nga umdas day ta akan ninyo iti mabayag. Pangdwalaang nga aldaw day ta. Wen nga rod manang. Awan mo't nga min trabaho ni Tonin. Sa maysa, kastoy pa'y mo't a lockdown. Narigat ti mapanagsapol iti panggadan. Ay, wan nga rod. Maala, umay kanto ijabala inton malam. Adda itod mi kada kayo. Ha? Orayan kanto, ha? O, adto'y Jonah. Alaom day to'y bagas. Imbag lang addamot abas tuyo. Ay na, agyamanak. Kinapudno na. Parikot kong agpaiso no sa dino man ti pangalaki ti isaang mi. Awan anyaman na.
Awan sa baling agtitinulong ita no saan ada tayo nga agkakaaruba. Kani, alaam da ito'y 2,000. Imbag lang nga igatang yung iti masapsapol yung ijabalayo. Ay naman ang tesi. Ado na yan ti utang ko kan ka. Saan na bali? Pakaragsakan mi ti tumulong kada kayo. Mababain akon kada kayo manang. Uray kas jeti na isawsawang ti asawa kiti kalabas. Ngam, kaya't yulat ti tumulong kada kami. Di mon panunutan day chay. Lipate mon day abanag. Manong Dario, mababahin ako ni kada kayo. Ado dagiti sana nasayahat nga nararamid ko kada kayo ti kalabas. Agam, nagtalinad lata ti kinasayahat ko kada kami. Tony, Pakawanan nak manong. Kinapod nung na, nawan kayo tumultulong kada kami ita. Diyak mo, no sa day no ti pangalaan mi iti isa ang mi ita lockdown. ayos lang dahi jay. Tinapatag na amiris mo asaan na nasayat dagiti inararamid mo, Tony. Aklo nak manong. Tinagtagibasit kan inuy-uyaw ko ti trabaho. Agam ita, sikat ti ad-ad tumultulong kada kami. Anyaman ti trabaho tayo. Mulakit dinadalos, awan parikot. Oray construction worker lama ko na. Saan tayo kumatagtagibasitan? Gaputa saan at ikinangato ti rangko. Wenno nagadalan ti pagibasaran ita panawan. Diskarte ti kasapulan, Tony. Tandaan am dayta.